Kalan di'ak maluk sira, hamutuk nafatin ho ami STL iha sala izolamentu Vera Cruz, hodi atualiza informasaun kona-ba mate-isin Armindo Borges. Hanesan ita akompaña loron tolu no kalan tolu ona ba agora daudaun ne'e, seidauk iha serteza ba atu fúnebre matebian. Tanba ne'e, ohin dadeer-saan iha deklarasaun husi Ministra Saúde Odete Freitas Belo katak desizaun ba atu fúnebre matebian Armindo Borges iha Konsellu Ministru ne'ebé mak akontese ohin lokraik. Hanesan ita akompaña iha Konsellu Ministru ne'ebé mak hala'o iha ohin lokraik, no remata iha tuku 10 kalan foin daudauk liubá, husi rezultadu Konsellu Ministru ne'e seidauk iha desizaun. Hanesan ita akompaña ohin Ministru Fidelis mós deklara ona katak desizaun ba fúnebre matebian ne'e la'ós Konsellu Ministru mak atu deside, maibé desizaun sei mai husi Sentru Integradu Jestaun de Krize, no mós Primeiru-Ministru nu'udar lideransa ba iha Sentru Jestaun de Krize. Tanba ne'e oras ne'e daudauk iha sala izolamentu Vera Cruz, iha ne'e família matebian hamutuk nafatin ho líder karizmátiku Xanana Gusmão nafatin hein no toba iha sala izolamentu nia oin, hodi hein mate-isin ne'ebé maka sei iha hela sala izolamentu. No situasaun oras ne'e daudauk kontinua hakmatek, i seguransa sira mós nafatin mantein sira-nia servisu hodi asegura iha sala izolamentu. Husi sala izolamentu Vera Cruz, ekipa STL hato'o reportajen.